salve a tutti amici e benvenuti in un nuovo video oggi c'è un tempo da lupi esattamente da lupi c'è piove tempaccio e tanto vento però sono appena arrivato fuori casa di marco sto aspettando adesso che esca e si parte da una destinazione che a me piacerà matti mi rimasta veramente nel cuore e oggi torneremo ovvero la laguna di orbetello cercheremo di fare spigole magari perché no come l'ultima volta qualche orata oggi se il tempo è così dovrebbe essere un tempo da enormi per cui speriamo che escano bei pesci io sono pronto a prendere l'acqua e noi ci vediamo dopo in pesca vai ci parti vai tranquillo marco oggi tempo da big e marco perfetto e via top ragazzi e vai via buttiti ok a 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 ci mettiamo in maglietta a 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 si ci metterei la firma ragazzi eccola e vai non è grossa però c'è sta a ciccia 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 vieni qua e vai che bella andata e vai eccolo il sole comunque ogni volta che mangia a galla la spicola è uno spettacolo cavolo è spettacolare abbiamo un colpo al cuore boom si è abbassata tanto vero si è abbassata tanto vero a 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 che spettacolo che godura mamma mia o tre volte ci ha dato questo pam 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 a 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 bella orata e vai ahahah non mi pare vero che vaga questa è proprio di reazione brutta ma di solito vediamo quel gerchetto è 65 Vettore, provo tutte Oh, perdono, scusate Va bene, con la prossima E vai Con il gerchetto da 65 Spettacolo, manda una cricca in canna poi Spettacolare Con il gerchetto da 65 Così, punto No, tranquillo proprio Poi non scende tanto questo Ce l'hai? E vai Fede Grande, Fede Gira, gira, gira Se devi andare dietro, vai tranquillo No, bella spicola Bravo Bravo Fede, bella, bella E vai Oh, grande E vai Non ce lo portavo Questa volta a casa te lasciamo Ma vai, te lo faccio io Fuori recelera, Sicci Ah vai Bella stradina pure Oh, grande eh Guarda i ragazzi Vogliamo le enorme Si è messa paura Torco cane Dai, se ne attaccasse una così Così che qualche cosa è successo Molto Che cosa è tutto Eccola Che figlie Che figlie l'ho visto dietro l'ho affermato ma che è figata ma che figata pazzesca pure bella è no vabbè mondiale ma Marco ti giuro ho visto proprio così la sagoma nera ho fermato è partita vai 16 orate mi chiamate ma così fede proprio così dietro ho fermato boom la tonesca della giornata pazzesco piccolino così non avrei mai detto no ragazzi ho preso una cuglia non ci credo 18 orate ma guarda che cuglia poi no vabbè ma guarda che cuglia ho preso oh questo è record la cuglia orbetello in laguna ma manca mai questo è slam proprio ma tu guarda che storia la cuglia infatti come ricuperà strano boh ho fatto un grande slam parco cane il grande slam di orbetello parco cane pura e parco cane